bernama Ibnu Rawaha. Setiap kali kalau ada orang lalu di hadapan rumahnya mengatakan, ta'al nu'min billahi sa'ah. Jom kita beriman kepada Allah sesaat. Kata orang yang diajak ini, peliklah Ibnu Rawaha. Takkan kita beriman sesaat saja, hari-hari kita kena beriman. Report kepada Nabi, ya Rasulullah, perihal Abdullah ibn Rawaha ini pelik, mengajak kita beriman sesaat sahaja. Kata Nabi, rahimallahu ibn Rawaha, semoga Allah merahmati Ibnu Rawaha, dia suka majlis zikir, yakni mengajak orang beriman itu duduk berzikir untuk menambahkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan, tentang masalah iman tidak mempunyai penghujung, yakni semakin orang itu berbuat taat, semakin dia tinggi kedudukan keimanannya sampai kepada peringkat kedudukan yang ditempatkan oleh Allah berdasarkan dengan amal perbuatan solehnya. Idzan ini tentang iman. Salah seorang bernama Muslim Al-Khawlani, saya ingat. Muslim Al-Khawlani. Dia ditangkap oleh Musailamatul Kadzab. Musailamatul Kadzab adalah orang yang mendakwa dirinya sebagai nabi. Kata Musailamatul Kadzab, "Atashhad an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah?" Adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah? Kata Al-Khawlani mengatakan, "Ashhad." Ya, saya bersaksi. Lalu Musailamah tanya balik, "Atashhad an la ilaha illallah wa anni Rasulullah?" Adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya adalah utusan Allah? Yakni Musailamatul Kadzab. Kata Al-Khawlani, "Aku tak dengar apa engkau cakap." Tadi dengar? Dipotong tangannya. Ulang balik. "Atashhad an la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah?" Qala ashhad. "Atashhad an la ilaha illallah wa anni Rasulullah?" Qala fi udhuni samam. Pada telinga saya ada sesuatu mengganjal, tak dengar apa kamu cakap. Potong tangan kirinya. Tangan kanan potong, tangan kiri potong. Soalan ketiga kakinya, soalan keempat kaki sebelah kiri. Tidak berganjak daripada untuk tidak keluar daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walaupun yang menjadi cabaran, dia bukan dibunuh langsung, disakiti satu-satu. Ini adalah bahasa iman yang hanya dapat mengekalkan ketabahan seseorang berhadapan dengan berbagai macam dugaan adalah al-iman. Apapun, sebesar apapun dugaan yang menimpa kepada seseorang, yang boleh untuk melawan kepada musibah adalah al-iman. Fahimtum? Hadza kesan daripada kekuatan al-iman kepada seseorang. Dan banyak kisah-kisah yang diceritakan tentang orang itu yang menghadapi dugaan, bila mampu akan menghadapi dugaan tersebut dengan al-iman. Idzan, setiap Allah menyeru kepada hamba untuk dengan seruan wahai orang-orang beriman, diperintahkan untuk satu perbuatan atau dilarang akan satu perbuatan untuk menambahkan iman, untuk menguatkan kepada keimanan seseorang. Dan tidaklah cukup untuk orang mengatakan aku dah banyak beramal. Banyaknya amal itu bukan menyebabkan sudah cukup kita beribadah, karena yang kita tuju adalah keimanan yang tak punya sempadan. Faham dong? Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Setelah Allah menyebut tentang wahai orang-orang beriman, perintahnya adalah untuk memenuhi akad. Memenuhi akad. Kita dalam surat An-Nisa, Allah banyak menceritakan tentang akad. Akad nikah dalam surat Nisa, warisan dalam surat Nisa, tentang mas kawin dalam surat Nisa, tentang masalah apa lagi? Wasiat dalam surat An-Nisa, tentang masalah hutang piutang dalam surat An-Nisa. Kesemuanya itu bahagian daripada akad yang terkait antara manusia. Dan akad ini ada yang antara manusia dengan Allah, antara manusia dengan manusia, dan antara manusia dengan dirinya sendiri. Allah perintahkan aufu bil uqud. Tunaikan yang namanya akad. Apa saja yang kita telah berakad dengan orang lain, mesti kita menunaikan apa yang kita dah akadkan kepada orang lain.
aufu bil uqud. Seperti mana dalam surat An-Nisa banyak diceritakan tentang masalah akad, Allah ulang balik, aufu bil uqud. Penuhi apa yang menjadi akad antara kamu dengan Allah, antara kamu dengan manusia, dan antara kamu dengan diri sendiri. Apa akad kepada diri sendiri? Nazar, sumpah. Itu bahagian daripada akad. Seseorang bernazar, wajib kena penuhi sebab dia berjanji untuk melakukan suatu perkara yang baik, maka wajib untuk ditunaikan. Aufu bil uqud wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tunaikan atas janji kamu, sesungguhnya perjanjian itu akan disoal. Dan seberat-berat janji, dan itu adalah janji yang kita tak boleh lepas, adalah janji iqrar, kalau kita tidak akan menuhankan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ketika Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad mengambil zuriat Adam daripada sulbi Nabi Adam dan mengambil janji dan sumpah daripada mereka. Ya salam, nak mengambil janji dan sumpah dikeluarkan dulu. Tak boleh ke nak ambil janji dan sumpah sementara mereka dalam sulbi Nabi Adam? Disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala makhluk yang ada di sekelilingnya untuk menjadi saksi. Kalau anak-anak Adam sudah mengambil janji dan sumpah dan berikrar dan berakad kepada Allah untuk tidak menyembah selain Allah, berikrar untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Alastu birabbikum, bukankah aku yakni Allah Tuhan kamu? Qalu bala syahidna, ya kami bersaksi kalau engkau adalah Tuhan kami. Anta qulu yaumal qiyamati inna kunna hadza ghafilin. Nanti di hari kiamat kamu akan mengatakan kami tak ingat, kami lalai, kami lupa, dan seterusnya. Ini adalah janji yang utama, yang bergantung kepada janji ini segala perintah Allah yang lain. Salat bergantung kepada kita punya ikrar kepada Allah. Haji, puasa, zakat, sedekah, semua akan dinilai ibadah berdasarkan dengan janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita berzakat? Sebab Allah yang suruh. Kenapa kita pergi ke haji? Sebab Allah yang suruh. Itu dasar ikrar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang tidak berikrar kepada Allah, tidak beriman kepada Allah, apapun perbuatan baik yang dilakukan tidak dilakukan berdasarkan dengan Allah, maka tidak menjadi ibadah. Sementara ibadah hanya akan menjadi ibadah bila mana dilakukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang berbuat baik? Ramai. Orang bukan Islam pun berbuat baik juga. Tapi perbuatan baiknya adakah karena Allah Subhanahu wa taala? Itu yang akan menjadi nilai sesuatu, adakah ibadah ataupun tidak. Orang Islam pun juga kalau berbuat amal ibadah, kalau tidak ditujukan amal ibadahnya kepada Allah, bukan ibadah. Hanya akan menjadi ibadah bila mana perbuatan tersebut dilakukan kerana Allah Subhanahu wa taala.